Bueno, acá vemos a un policía en servicio. Y... ahí se estaba despabilando. Esta es la policía de la Argentina, señoras y señores. Así es como estamos y como vivimos. Se ve que anduvo corriendo mucha gente por la calle, se enfriaba la pizza y quedó dormido en el tren, no quedó otra. Tenemos a su compañero aquí, pero no se puede ver muy bien, custodiando que no venga un tumberito y le da un cachetazo. Vemos que el flaco está totalmente espalmado en un tren llegando prácticamente a la estación de Banfield. Sí, arruinado, totalmente arruinado. Se ve que se le quedó sin nafta al patrullero, se le enfrió la pizza y tuvo que salir a pie. Y bueno, eso es todo.